Ydych chi wedi hel yr enwau sydd yn odli at ei gilydd? Do, gwych iawn. Cadwch rheina'n saff, mi ddaw'r rheini'n ddefnyddiol i chi ar ddiwedd y sesiwn. Be sydd yn wych am odli ydy, weithiau wrth wrando ar gerdd, da chi yn gallu gweithio allan be sydd yn mynd i ddod nesa. Da chi'n gallu gweld i fewn i'r dyfodol. Na i ddangos sut i chi. Enw'r gerdd yma ydy un ar y tro. A dwi eisiau chi ragweld beth ydy'r gair nesa. Dwi am adael bwlch bach cyn deud y gair. A dwi eisiau chi yn y dosbarth weiddi allan os da chi'n meddwl da chi'n gwybod pa air sydd yn dŵad nesa. Un ar y tro. Gas gen i wisgo tei. Aeth y tei llwyd i mewn i'r bwyd. Aeth y tei coch i fwyd y moch. Aeth y tei gwyn i mewn i'r bin. Aeth y tei melyn i'r goeden gelyn. Aeth y tei pinc i mewn i'r inc. Aeth y tei neifi i mewn i'r greifi. Aeth y tei mwstard i mewn i'r cwstard. Aeth y tei streips i lawr y peips. Aeth y tei sbotyn i mewn i'r potyn. Aeth y tei fioled i lawr y toiled. Aeth y tei glas hefyd i le cas. Aeth yr unig dei glân i mewn i'r tân. A dyna ddiwedd y gân.